Bon bini na colega tambe cu ta encarga cu salubridad y tambe naturalesa y medio ambiente y di nos hermana Isa Corsou y e tin lasonan tambe cu Aruba hopi bunita. Pabien tambe na dje cu e ta awoki minister y un colega ora pa mi tambe. Ta hopi importante cu nos ta traha hunto den Reino y en especial riba e tereno di salubridad y e carteranan cu mi tin di asunto social tambe cu ta carteranan dificil, e cartera tambe di maneho di adiccion y tambe cuido nos grandenan. Y por bisa cu e conferencia internacional di Bon Comun, Common Good, ta hopi importante pasobra e ta mira tambe e responsabilidad comparti cu nos ciudadanonan mester tin pero tambe cu mundo henter lo mester tin. Tin oradornan internacional y di caliber cu ta bin pa e conferencia aki y esaki ta haci cu nos por tin speransa den mundo pasobra ta importante cu mirando cu e desaroyo di ultimo añanan caminda cu nos tin hopi hende ta crece fo'i otro, hopi individualismo, e ta hopi importante cu bo ta mira atrobe interes general, cu bo ta traha conhuntamente, bo ta colabora cu otro pa logra e metanan principal. Y awe tardi ta bay tin tambe apertura di e exposicion, bo por bisa un sorto di mercado en todo caso unda cu tin diferente di e standnan di social cu ta mustra con organisacionnan, fundacionnan y diferente personanan boluntario tambe ta traha pa asina logra trece cambio na Aruba riba tereno ambito social, salubridad y otro ambientenan, cuido di nos grandenan y esey ta haci cu e ta e ta pone e enfasis cu nos mester traha hunto y nos mester yuda otro pa asina nos por bay dilanti. Ke men mi ta hopi contento cu di ricibi colega, e ta un inicio tambe di un bon cooperacion cu otro, ya caba mi conoce su coleganan, nos a participa na diferente conferencianan den Reino, pero awoki tambe conoce di cerca pa asina nos por traha hunto, pasobra mi ta kere cu boso no ta logra e diferencia grandi den traha hunto ta cu bo por tin metanan comun y un ta siña di otro, un ta yuda otro y asina logra cosnan mas grandi pa nos paisnan cu ta paisnan chikito, pero pa paisnan fuerte den e calidad di tur locual cu nos ta haci. Mi ta sumamente contento di por a haci mi prome biahe trabao pa nos hermana Isla Aruba cu ta bini dos cas. Semper semper mi tin famia akinan na Aruba, mi ta bin Aruba hopi constant. Anto ya, mi ta akinan awor aki vers vers, manera mi colega di Aruba a bisa recientemente dos siman pasa mi a hurmenta como minister di GMN y awe mi prome biahe di trabao. Conferencia nos a bin mente abri pa nos scucha y tambe analisa y pa nos siña di esaki, enton nos por bay implementa esaki tambe den futuro na nos hermana Isla Corsou, sigur sigur. No, nos ta keda gewoon trankilo awor aki, nos a bin mente abri anto pa deliberá tambe ku koleganan tambe di Reino, anto pa nos por interkambiá riba ideanan tambe pa futuro, pa nos por make the best of it pa nos pueblonan, sigur sigur.